I video ongkha longtrai beli noduma sara kukulmuni parani takhok konok satiripurani oro shib puja khaimani. 26-27 tarik February o shib puja khaimani ang obo upload rojaya ani channel o tabok tini se ang upload rogoi rosio. Ani channel kukulmuni blog khe ang bumung romani ongkha kukulmuni bisingo kona pengena joto je kukulmuni area bisingo tama tama ongoi tong bor puja asta khai bor tama ongoi tong gam ongthong jaya ongthang joto update ronai no ani channel no ba kukulmuni area go tama tama ongoi tong bor tama ong obo nainani muchukha hingke ba ani channel no like subscribe khai khesiri songoichar mani bosorpoti khesiri songoichar go chini kukulmuni parani jotoni salaibo maya ganang kha ganang hingjago bo borok bo gam borok no chubachu onek khaio nini hayasaya tongkhai bo tei 1500 bo chubachu rogo hingkai nini puja asta khaijana hingke bo borogo chini takhok Saranjit Tripura khesiri songoichar bo sudu khesiri chimi songoichar mani bai thagyako bini aro tongo chubachu khaimani borok no obo bo baikhe chubachu khai ang next video go gam khe bini story ba bini chubachu khaimani maya ganang kha ganang ongmani ba hinjangmani obo ang gam khe video khaiui upload roi ronai naidi. Nok ani channel ni bisingtwi video rona muchukhaiba je phatani ya kukulmuni phatani video ya kukulmuni bisingni video hingkai ano share khai mano ani personal WhatsApp number ang roi ronai oro no share khai mano no ani channel ni bahaktwi video upload rona muchukha hingkaiba gam ongthong chaya ongthong nog rona muchukha ano share khai di ang ani personal WhatsApp number roi ronai. Imono ani personal WhatsApp number nogoro video share khai mano ano hambai jotono.